Bu katmer değil mi? Evet, Gaziantep katmeri bu ince katmer olan. Abi seni şöyle tattırayım. Katmerimizi daha önce hiç tatmamışsınız. Afiyet şehir olsun. Dünya çapında Beğendiniz meşhur mi? bir katmer. Güzel. Afiyet olsun. Güzel, çok güzel. İnşallah. Küçük hanımlar size de şöyle katmer tattırayım. Buyurun. Tekrar gösterelim. Buyurun. Sonra şefimize uzatalım mikrofonu. Merhaba, hoş geldiniz. Hoş bulduk. Nasılsınız? Teşekkür ederim. Kısaca anlayabilir miyim? İsmim Mustafa Kemal Erhoylu, namı diğer Şef Mustafa Kemal. Festivale geldik. Altın gibi bir festival var Altın Park'ta. Tatlı ve dondurma fuarı. İkinci oluyor bu. Geçen yıl birincisiydi. Harika ürünlerle geldik. Lezzetlerimizi Ankara'ya tanıtmaya geldik. Konya'dayız. Tepkilerden çok memnunuz. Her şey çok iyi gidiyor. Ankara'yı cumartesi pazarda buraya bekliyoruz. Siz ünlü bir şefsiniz galiba. Evet, evet. Evet. Gaziantep'liyim ama Konya'da ünlü oldum. Konya'da ünlendik. Ödül aldık. Türkiye'nin en iyi tatlı şef ödülünü aldık. Burada da önerilerimizi sergilemeye geldik. Teşekkür ederim. Biz teşekkür ederiz. Ayaklarınıza sağlık.